sa online mungga hpe e hkap la madat nga ni yawng hte ngwipyaw kabu gara ai Christmas rai u ga, ngu na shakram ai hku re. Shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe e hkaw tsun lu ai ahkang hpe hkam la lu majaw mung, shi a chyeju hpe e shakawn ai hku re. Dai ni anhte rau sha jawm n-gun lagaw la na matu, mungga ga hpaw hpe e, sasana a npawt Christmas ngu na ga baw hpe e jaw da hku re. Yang gaw, Chyum laika ni hpe e hti na, Luka laika daw ba 2 daw kaji 11. Dai ni na nhtoi hta, hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e, nanhte a matu shangai wa sai. Matut na, Yawhan a laika daw ba 3 daw kaji 16 hpe hti na, kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Ndai chyum daw ni hpe yu dat ai shaloi gaw, sasana byin tai na matu shawng nna na npawt gaw Christmas kaw na re ai. Madu Yesu shangai wa ai lam gaw, ndai sasana amu hpe e galaw na matu npawt jaw ai lam re. Yang gaw, maga mi hku na tsun nga yang, Madu Yesu shangai wa hte rau, ndai sasana gaw hpang taw sai re. Dai majaw, ndai shata gaw, Christmas shata gaw, ndai sasana amu hpe galaw na matu npawt jaw ai shata ngu ring nga ai. Yang e, dai ni anhte sasana a npawt Christmas ngu ai ga baw npu hta e matut na, ga baw kaji lahkawng hte e jawm n-gun lagaw la sa wa ga, ngu na me e ga saw mi hku re. Shawng nnan nambat langai hta e, Christmas a kumla ni ngu na me e jaw da hku re. Yang gaw, dai ni anhte kumla ngu tsun dat ai shaloi, kumla ngu ai gaw lama ma hpe e madun ai, hta sha n-ga lama ma hpe e hkam sha shangun ai, lama ma hpe hkrang shapraw shangun ai, madun hkun ai lam re ai. Yang gaw, anhte ga shadawn langai hpe yu dat ga, anhte Christmas dan hta decoration hku na anhte mu lu ai, shagan hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai shagan gaw Madu Yesu shangai wa ai aten hta e, mauhpa myit kumla hku na, dan leng ai hku na e, madun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw ndai shangai wa sai ma chyangai hpe nawku na matu, ndai shagan hpang de hkan nang sa wa hpe mu lu hku re. Rai yang e, ya dai ni anhte Christmas a kumla ni ngu tsun dat ai shaloi, shawng nnan kumla langai gaw hpa rai ta yang, shagrit shanem ai myit hpe mu lu hku re. Chyum daw hpe hti na, Luka laika daw ba 2 daw kaji 12, nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai, ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna, ushat wakang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Madu Yesu gaw matsat shabat re ai ushat wakang hta e shangai wa lam gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a matsat shabat re ai yubak mara hpe e raw dat kau ya lu na matu shi, ushat wakang hta shagrit shanem let shangai wa ai lam re. Ndai gaw anhte hpe e dai ni kumla hku na madun nga hku re. Yang gaw, Madu Yesu gaw dai ni anhte shinggyim masha ni hpe e anhte shada da shagrit shanem let daw jau hkat let sak hkrung lu na matu, shi nan shagrit shanem ai hku na, shinggyim hkumhkrang dagraw rai nhtawm me e, ushat wakang hta shi shangai wa lam re. Ndai lam gaw, dai ni anhte a matu shawng nnan na, Christmas a kumla rai nga ai. Rai yang e, dai ni anhte hpung masha ni wa, anhte shinggyim masha ni wa, anhte a myit kraw kata hta ngai ngu ai myit masin ni, gumrawng gumtawng ai myit masin ni, anhte a myit masin hta ka-up mat wa, shara la mat wa shaloi gaw, anhte gaw Karai Kasang hte e nhtan shai ai hku na sak hkrung wa chye ai. Karai Kasang man hta sharawng awng ai wa n re sha, Karai Kasang man hta e matsat shabat re ai wa, anhte byin pru wa lu ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang ra sharawng ai wa tai lu na matu gaw, anhte shagrit shanem let anhte sak hkrung ga, ngu na me e n-gun jaw mayu hku re. Dai matut na, Christmas kumla lahkawng hta hpa hpe mu lu ta nga yang, hkam sharang let mara dat ya lam hpe mu lu ai. Dai ni Christmas gaw anhte hpe hkam sharang let mara dat ya lam hpe madun ya nga re. Ga shadawn anhte langai hpe yu dat ga, wan shadaw hpe yu dat ga. Ndai wan shadaw gaw shi a hkumhkrang machyi hkam ai, hten za hkam ai, rai timung, anhte shinggyim masha ni hpe ninghtoi hpe shi jaw ya lu ai. Dai hte maren, Madu Yesu mung shi a hkumhkrang machyi hkrum ai, hten za hkrum ai, rai timung, hkam sharang let anhte shinggyim masha ni a yubak mara hpe e raw dat kau ya lu na matu shi shangai wa lam re. Dai majaw, anhte dai ni anhte Christmas ngu tsun dat ai shaloi gaw, ndai mara raw dat ya lam mung grai re na ahkyak ai lam hpe mu lu hku re. Madu Yesu gaw dai ni anhte nang ngai anhte hpe e mara raw dat kau ya lu ai chyeju kumhpa hpe dai ni anhte hpe jaw da sai hku re. Dai hte maren, dai ni anhte rai timung, Madu Yesu hpe lu la sai hte maren, anhte shada da mung, anhte mara raw dat hkat ga. Anhte dinghku kata hta, dinghku nta masha shada da shing n rai, anhte manaw manang shada da, hpung masha shada da, lapran hta langai hte langai anhte shit ai mara ni mung nga na re. Rai timung, ndai zawn na shit ai mara ni hpe anhte shada da mara raw dat hkat rai nna me e, anhte Christmas a kumla hpe e galoi rai timung, madun ya lu ai, hkrang shapraw ya lu ai ni anhte tai ga ngu na me e n-gun jaw mayu ai. Matut na me e, Christmas kumla masum hta hpa hpe mu lu ta ya, tsawra myit hpe mu lu hku re. Ga nhpaw hta hti le wa sai, Yawhan laika daw ba 3 daw kaji 16 hta yu dat ai shaloi gaw, Madu Yesu shangai wa ai lam gaw Karai Kasang a majaw re, nga na ndai chyum daw hta anhte mu lu hku re. Karai Kasang anhte shinggyim masha ni hpe jaw ya ai kaba dik ai kumhpa gaw tsawra myit re ai. Anhte shinggyim masha ni yubak ningsin htawng kata na hkye mawai shaw la lu na matu, shi tsawra dik ai kasha shingdai hpe mungkan ga de e shangun dat ya lam re. Ndai lam gaw dai ni anhte a matu kaba dik ai Karai Kasang kaw na kumhpa rai nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw na tsawra myit kumhpa hpe e anhte lu la sai hte maren, anhte shada da mung anhte tsawra hkat nga ga. Rai tim, anhte hpung masha ni, anhte shinggyim masha ni, kalang marang, anhte shada da e tsawra hkat na malai, tsawra myit ni madun hkat na malai, Christmas aten ladaw ni du wa magang she, du wa magang she, anhte dinghku kata kaw rai na i, htingbu htingbyen rai na i, manaw manang shada da, langai a hte langai a lapran hta anhte myit n pyaw lam ni, ga li ga law a lam ni, shatan n hkan ai lam ni, n du n dawng ai lam ni, ndai zawn na anhte byin chye nga ga ai. Rai yang gaw, ndai lam ni gaw Christmas a kumla hpe e atsawm n chye na i, Christmas a lachyum hpe e n chye na ai ni re. Hpa majaw ning nga na tsun ai ta nga yang, 1 Yawhan daw kaba 4 daw kaji 20 hta ning nga na tsun da ai. Marai langai ngai, ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra nga nngai, nga nhtawm me, shi a kahpu kanau wa hpe n dawng n yawt a yang gaw, dai wa gaw masu ai wa rai nga ai. Kaning rai nme law, tinang mu lu ai kahpu kanau wa hpe n tsawra a yang gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra lu na n rai, nga na, chyum mungga hta anhte hpe ning nga na shadum sharin da hpe mu lu hku re. Dai majaw, anhte tsawra ai nu wa ni, kaga ten hta anhte nau wa anhte n lu galaw rai timung, ndai Christmas ladaw ten hta sha pyi naw, anhte shada da anhte tsawra myit ni madun hkat ga, anhte dinghku nta hta rai timung, hpung masha shada, manaw manang shada da, anhte langai hte langai a lapran e Christmas a kumla rai nga ai, anhte tsawra myit hpe e, galoi rai timung, anhte madun chye ga, tsawra myit kumhpa ni hpe anhte len hkat ga, ngu na me e, n-gun jaw mayu hku re. Rai yang e, jahtum na ga baw kaji 2 hta e, sasana amu ngu na me e, ga baw hpe jaw da hku re, sasana amu, Chyum daw langai hpe e hti na, Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 12, nanhte hpe ngai gaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai, dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai, kaning rai nme law, ngai gaw Wa hpang de wa na nngai, nga na me e tsun da hpe e mu lu hku re. Yang gaw, ndai Chyum daw hpe e hti yu dat ai shaloi gaw, ga si lahkawng hpe mu lu ai hku re. Amu ngu hte e grau kaba ai amu hpe mu lu ai. Masha gaw amu ngu yu dat ai shaloi gaw, amu gaw shinggyim lawt kawt lam hpe tsun ai re. Madu Yesu shi galaw lai wa lam ni hta shinggyim lawt kawt lam ni mu lawm ai. Dai majaw Madu Yesu gaw shi hpe kamsham ai ni yawng hte gaw shi galaw ai amu hpe e lu galaw na re, nga na me e tsun da re. Rai yang e, Madu Yesu shi galaw mat wa shinggyim laika lam hta hpa ni lawm a ta? Shi gaw matsan mayan ni hpe e karum ai, lakawn la ai, matsan dum ai, hta shang ga, machyi ai masha ni hpe rai timung, shamai shatsai ya ai, ndai ni mu lu ai. Magam bungli ni hta rai timung, shi tsawra myit de hkam sharang let, magam bungli ni hpe timung shi galaw lam hpe mu lu hku re. Grau na Madu Yesu gaw shi n tara lam hpe shi ninghkap ai wa re. N kaja ai lam mahkra hpe shi gaw dai ru npawt kaw na nan gau shale kau ai, gawt shapraw kau ai lam ni shi galaw re. Ndai lam gaw shinggyim law kawt lam rai nga ai. Rai yang e, kasi lahkawng hta e grau kaba ai amu ngu yu dat ai shaloi gaw, ndai gaw wenyi lawt kawt lam hpe tsun ai re. Wenyi makam hta ru jung nna, shi a sasana amu hpe galaw lu na matu tsun ai re. Sasana hpe e jam lada hkra, sasana hpe masan sa hkra galaw na lam tsun da re. Dai majaw dai ni shi hpe kamsham ai ni yawng hte gaw sasana amu hpe galaw nan galaw ra hku re. Esaia daw kaba 45 daw kaji 21 kaw na 23 hta yu dat ai shaloi gaw, kabu gara shiga a npawt gaw Karai Kasang kaw na sha re lam hpe e mu lu hku re. Matut na Mahte daw kaba 28 daw kaji 19 kaw na 20 hpe e hti na, dai majaw nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi Pra ai Wenyi a amying atsam hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga, yu mu, lamu ga aprat htum hkra, ngai nanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Ya nga, dai ni anhte ndai chyum mungga hpe anhte madat dat ai shaloi, hti dat ai shaloi, ndai mungga hta e Madu Yesu a kabu gara shiga hpe e pru sa nna hkaw tsun na matu matsun da lam hpe mu lu hku re. Rai timung, dai ni anhte hpung masha ni wa pru sa na matu, hkaw tsun na matu anhte n gwi ai, grau na gaw kaya ai lam ni anhte hta law law nga ga ai re. Ndai zawn nna anhte n lu pru sa rai yang, n lu hkaw tsun ai rai yang, dai ni anhte Madu Yesu a matsun ga hpe e, numdat ga hpe e, lale ai hte bung ai re. Dai majaw, Christmas a ngwipyaw simsa kabu gara ai lam gaw masha amyu baw tsang shagu a matu re ai. Dai ni anhte Myen mungdan kata hta yu dat ai shaloi mung i, anhte Myen mungdan hta e masha amyu baw tsang law law nga, ndai amyu hpan law law wa, amyu baw tsang law law wa, Madu Yesu a kabu gara shiga hpe na la ai rai yang, chye na ai rai yang, hkam la ai rai yang, anhte shada da lapran hta e dip sha hkat ai lam ni, zingri hkat ai lam ni, grau na gaw i ahkaw ahkang kashun hkat ai lam ni e n nga ai sha, ngwipyaw simsa lam hpe lu la na re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte Christmas aten hta e decoration hku na i mawn chye ai kumla hta e dingsi mu lawm nga ga ai. Ndai dingsi hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, dingsi a kumla gaw, dingsi nsen ngoi dat ai shaloi, na la ai ni gaw, ndai ngoi ai shara hte sa nna, masha law law wa hku hkau kanawn mazum ai, hpawng de chye ai, zuphpawng chye ai, ndai lam re. Dai hte maren, dai ni Madu Yesu a kabu gara shiga hpe hkam la sai, anhte rai timung, masha amyu baw tsang law law hpang de e pru sa nna, shi a kabu gara shiga hpe e hkaw tsun sakse tsun na lam, dai ni ndai dingsi gaw anhte hpe e kumla langai hku na shadum sharin nga ai lam re. Dai majaw, anhte tsawra ai nu wa yawng hte rai timung, anhte langai hkrai gaw kabu gara shiga hpe e shana shabra ai ni anhte tai sai ga. Ndai gaw grau kaba ai sasana amu rai nga ai. Jahtum hpungting hku na me e tsun mayu lam hta e, dai ni anhte hpung masha ni gaw Christmas kumla rai nga ai shagrit shanem ai lam ni, mara raw dat ya lam ni, tsawra myit ni, ndai hpe anhte grai re na chye na ai, grai ma anhte chye tsun shagawp ga ai. Rai timung, dai ni Christmas kaw na hpang wa ai sasana amu hpe e galaw na matu, gun hpai na matu, anhte nau n chye na ga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni Madu Yesu shangai wa lam gaw, anhte mungkan masha yawng ngwipyaw simsa lam hpe lu la na matu re ai. Dai hte maren, dai ni hpung masha nang ngai, anhte yawng rai timung, Christmas kumla ni hpe e, tatut hkrang shapraw let e, grau kaba ai sasana amu hpe e, jawm gun hpai sa wa ga, ngu na ma e, n-gun jaw let, hpung dim dat nngai law. Madu Yesu a ngwipyaw kabu gara ai simsa ai chyeju gaw, yawng a ntsa hta e tutnawng e anga nga u ga law. Ga.